Herkese mutlu pazarlar. Ben yine kozalak şurubu yapıyorum. Şöyle göstereyim. Başladım yapmaya. Kozalak şurubu ne işe yarıyordu? Kozalak şurubu sigaranın akciğerde oluşturduğu katranı temizler. Koah, bronşit ve astım hastalarının rahat bir nefes almasını sağlar. Geçmemiş müziğin öksürükleriniz varsa, ilaç tedavisi işe yaramıyorsa eğer, emin olun ki kozalak şurubu işe yarar. Denemenizde fayda var. Kullanan herkese afiyet şifa olsun.